Good evening and welcome to Alagi Radio, broadcasting from Spain. We now bring you the news from the Gambia. First, let's look at the Standard newspaper, what emerged from there today, 2018, October 18. First, the headline: Over 40 million dalasi paid to Jammeh as allowance, by Baba Sillah, Standard newspaper reporter. Over 40.2 million dalasis was paid to the exiled former President Yahya Jammeh from 2017, sorry, 2070 to 2013 as travel allowances and other expenses, Accountant General Momodou Lamin Bah revealed to the Janneh Commission yesterday. Mr. Janneh was summoned by the inquiry in connection with the salaries, emolument of the former president's wife and top military aide, General Sulayman Badjie. Mr. Bah further revealed that the total payment made to President in 2014 as travel allowances and per diem was over 10.9 million dalasis. Accountant General Bah, however, told the inquiry that his office could not trace the total amount of allowance paid to Jammeh from July 1994 to 2017, as well as the increment in the salary when he was the chairman of the council from 1994 to 1997. He clarified that the former First Lady was not entitled to any salary, but travel allowance and per diems, and the total payment made to her from January 2007 to 2017 was 4,058,794.60 butut. Mr. Bah further explained that the gross salary of the president as of 1994, when he was a lieutenant, was 2,744 dalasi and 20, while as of January 2017, his gross salary was 170,000 dalasis. He revealed that according to General Sulayman Badjie's payroll, he was earning a gross salary of 623 dalasi point 70 butut as a recruit in 1994 and 31,080.10 by January 2017. Yoo, mbaadiŋolu, hani bii ko m be meŋ karaŋ kaŋ nuŋ kale kaŋo to, wo le mu i ko president kotoo meŋ bota jee, meŋ mu Yaya Jammeh ti, jooroo meŋ ka, meŋ taata kaaɲaŋ dalasoo miliyoŋ 14, a la allowance o. Meŋ ye a safee wo le mu Baba Sillah ti, Standard newspaper la reporter. A ko kibaaroo faŋo kono, a ko meŋ tambita 40.2 million dalasoo, i ye meŋ joo ɲiŋ ex-president Yaya Jammeh, 2017 saŋo kono ka taa, 2007 saŋo kono ka taa 2013 saŋo kono. Komeŋ a la travel allowance o ɲiŋ, aniŋ a la expenses koto, komeŋ a la haaji koteŋolu la kuwolu la. Dalasoo miliyoŋ 14, i ye wo le joo a ye. Meŋ ye ɲiŋ kumakaŋo bondi, wo le mu Gambia la Accountant General meŋ be maraliŋ naa kontoo ma, Momodou Lamin Bah, wo le ye ɲiŋ kumakaŋo bondi Janneh Commission kunuŋ. Momodou Lamin Bah ye a kumandi nuŋ commissionoo ɲaatiliŋo la puru meŋ be dendiŋ Yaya Jammeh la joo la aniŋ a mulunta ɲoolu ko mu meŋ be ko a la top military aide ɲiŋ General Sulayman Badjie aniŋ a la musoo. A ko former president la musoo niŋ Sulayman Badjie wolu fanaŋ na joo. I ye a kumandi commissionoo ɲaatiliŋo la puru ka hitandi ko kuuɲaa la. Mr. Bah naata naa tenteŋ ka kumakaŋolu bondi meŋ komeŋ a ko i ye jooroo meŋ bee ke president o ye 2014, a la allowance o aniŋ a la per diem taata kaaɲaŋ dalasoo miliyoŋ 10,900. I ye wo le joo a ye. Accountant General a ko wo ɲaa wo ɲaa aniŋ a ye meŋ fo inquiry ye, bari itolu la office o, a naata naa keeboolu koleyaa kuu ti. Puru ka kayitoo je, kayitoo meŋ kodoo nankamoo be daameŋ, komeŋ allowance-oo meŋ i ye a dii ka bo 1994 ka taa 2017, aniŋ fanaŋ i ye lafaaroo meŋ ke a la joo la, komeŋ wo tumaa a be chairman-yaa la kansuloo ɲiŋ to 1994 ka taa 1997. A ye ɲiŋ seneyandi ko, a ko peresidaŋo la musoo ɲiŋ, a maŋ joo tara looriŋ a ye, i ka a joo meŋ na, bari a la travel allowance-oo ɲiŋ aniŋ a la domori kodoo ɲiŋ, i ka a fo meŋ per diem, a taata, i ye jooroo meŋ ke a ye, a taata Kaɲaŋ dalasoo, 458 794.16, 2007 ka taa 2017. Ka muluŋ ne, komeŋ 2007, ka dati wo la ka taa 2007 saŋo kono. I ye ɲiŋ kodoo nankamoo le joo a ye meŋ taata Kaɲaŋ dalasoo, 458 794.16. I ye wo le joo a ye ɲiŋ wuccoo kono. Ate la taamoo allowance-oo ɲiŋ, i ka wo le dii a la aniŋ a la domo kodoo. Mister Bah naata naa yitandiroo ke, komeŋ a ye koyindiroo ke, komeŋ President Jammeh meŋ bota jee, former president-oo ɲiŋ, a la jooroo, i ka a joo meŋ na komeŋ 1994, wo tumoo a mu lieutenant-oo ti soojaari kundaa to, i ka a joo dalasoo, dalasi 2714 40. A ko January 2017, a la joo ka taa Kaɲaŋ mu ne fee, dalasi 100 017 000. A naata naa ɲiŋ fintindi fanaŋ ko, meŋ keta Sulayman Badji ti, a la joo, a ka meŋ soto nuŋ komeŋ, wo tumoo a mu recruit-oo ti, komeŋ a be soojaari kundaa to waatoo meŋ na, i ka a joo meŋ na, ɲiŋ waatoo kono meŋ i ye a fo teŋ, dalasi 600 023 017. Wo tumoo a maŋ ɲaatonkayaa soto jee foloo. 1994 ka naa, ka bo wo to, 1994, a la joo naata naa tara dalasi 31 080 010. Itolu ye meŋ kalamuta, komeŋ ka naa January 2017 saŋo kono. Kumakaŋo ɲiŋ danta wo le to, mbaadiŋolu, ali be lamoyi kaŋ Alhaji Radio la sipeŋ bankoo kaŋ. Sali saatewo kono, wolu be ɲiŋ kibaaroo futandi la ali ma. Ali kana hesitate puru ka Alhaji Radio lamoyi aniŋ a la YouTube channel-o. Niŋ ali lafita Alhaji Radio lamoyi la, niŋ a la apps-o te ali bulu, ali ye taa Google, ali ye Alhaji Radio too safee. Ali be a la apps-o je la, ali ye a jindiŋ ali la smartphone-o kono, meŋ mu Android ti, ali si a lamoyi, komeŋ ali lafita kibaari kendoolu niŋ kibaari taliŋolu moyi la, meŋ be bo la ali la bankoo kaŋ. Niŋ i taata Google, i be meŋ safee la, ɲiŋ box-o kono i ka a fo meŋ Google Play Store, i ye a safee la ALHAJI RADIO, niŋ i ye wo safee doroŋ, i ye a search, Alhaji la apps-o ɲiŋ be findi la. Wo kundaa sembe ke nuŋ na simboloo be jee. Keebaa be siiriŋ baataa la, aniŋ a la kidoo, a be daafeŋolu batuŋ kaŋ danoo ɲiŋ. Wo le mu a la apps-o la ti, na kundaa la simboloo. Ali si a jindi ali la smartphone-o kono, ali ye install ali la screen-o kono, ali ka i lamoyi Alhaji Radio la waati wo waati niŋ ali lafita kibaari kendoolu moyi la aniŋ kibaari seneŋolu meŋ ka bo ali la bankoo kaŋ, nakanaka kuu te meŋ kono. So, ali la baraka, ɲaato domandiŋ m be kibaari doo fanaŋ samba la ali ye naŋ fo ɲaato.